Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yus rov qab los nrog ib tsoom phooj ywg sawv daws tham dua ib zaug ntxiv thiab. Yuav los tham txog ntawm ib tug niam tsev, nws kuj hais tias nws zoo siab kawg. Yus los laus lawm los tau ib tug txiv hluas hluas ces zoo siab kawg. Tham rau ib tsoom viv ncaus sawv daws, yog leej twg ho los laus ho tau txiv hluas hluas li no los seb puas nrog nws zoo siab thiab. Thaum ntawd kuv hnub nyoog twb muaj 25 lub xyoo lawm, tiam sis kuv tus txiv no nws kuj tseem hluas heev li, nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 16 lub xyoo ntawd xwb. Ces nws kuj tuaj tham kuv, o, ua cas thaum ntawd kuv ua hluas nkauj nyob yeej tsis muaj leej twg tham kuv li os, tab sis kuv yeej yog neeg zoo nkauj thiab os, neeg loj siab ntshua, neeg zoo nkauj thiab. Tiam sis mas ntshe nws tsis tau loj es kuv thiaj li tsis muaj neeg nyiam kuv xwb, tej zaum kuv tus yeej yog nws lawm tiag. Thaum ntawd kuv kuj tos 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 nws loj kuv mam li tham nws thiab. Ua cas nws loj hlob tuaj nws ho tsis mus tham leej twg, hluas nkauj coob hluas nkauj ntau, hluas nkauj thoob plaws lub ntiaj teb no nws ho tsis mus tham thiab. Nws ho tos kuv laus es nws mam li tham kuv thiab. Es nws loj hlob tuaj ces nws tsis mus tham leej twg li ces nws tab niaj hnub tuaj zov kuv. Nws tuaj zov kuv ces zov ua hnub ua hmo, tsis mus tsev li lauj. Niaj hnub tuaj tsaus ntuj zus hnub ces tuaj, tsaus ntuj zus hnub ces tuaj li ntag lauj. Thaum ntawd zej zog cem nws hais tias, ua cas nws hluas tag npaum li ntawd nws pheej yuav tuaj zov kuv niag nkauj laug no, niag nkauj laug 25 xyoos no es twb tsis muaj leej twg tham li lawm na, es tseem pheej yuav tuaj, nws tseem pheej yuav tuaj zov kuv ua tsi. Thaum no nws cas hais no rau lawv thiab lauj. O, yuav hais dab tsi li nej, muab ob tug mos mos 13 xyoos pauv kuv tus nkauj laug 25 xyoos no kuv tsis kam na. Nej pom nej qhov zoo los kuv yeej pom kuv qhov zoo thiab. Txawm li cas los nyias nyiam nyias lawm, tsis paub li, txhob sib sib qhia. Nws kuj cem lawv li no thiab os. Ho nws niam nws txiv los yeej hais tias kuv laus dhau lawm, tsam lawm hnub los tsis kav nws ces nws yuav ua tsawg tom neej. Nws kuj chim nws hais tias, ua li cas es lawv tseem sis paub hais tias kuv yuav tuag sai los ua cas, es lawv pheej yuav mus cem kuv tag npaum li ntawd. Txawm li cas los nws txaus siab lawm na, nws nyias nyiam nyias, nyias yuav nyias. Nws kuj teb nws niam thiab nws txiv lawv li ntawd thiab xwb. Ces nws tuaj tham tham kuv ces nws cia li yuav kuv ces kuv mas zoo siab kawg nkaus li os. Yus tau ib tug me txiv mos mos 16 xyoo xwb ua cas nws ho yuav mus yuav yus tib niag 25 xyoos no es. Ua luag tej laus hais, tej zaum yus zoo nkauj dua nws lawm los, yus yeej zoo nkauj tshaj cov ntxhais lawm los ua cas yus ho laib nws, nws ho tsis nyiam cov, nws ho nyiam yus, yus zoo zoo siab li ntawd. Ces los yeej tsis khib yus, nws tseem hais lus li cas los yeej tsis khib yus. Yus twb tau nws zoo zoo nraug lawm, ua hauj lwm yeej tsis nco qab nkees li, ua teb los yeej tsis nco qab sab. Ho nws tseem muab pes tsawg tus me nyuam rau yus yug los yus yeej yug tsis nco qab sab li, tsis hnov mob plab, rau qhov yus tus txiv mas hluas dhau lawm, yus zoo siab dhau lawm ces yus yeej tsis nco qab nim no nkees tu nws tej me nyuam li. Zoo siab twb ywm rau hauv yus lub siab xwb ntag na. Tab sis ntawm nws mas o, ntsia mas cas nws yuav mus ntsoos tag npaum li, ntshe yog yus laus lawm los cas lauj. Ua siab ntev sib yoog sib yoog sib yoog sib yoog wb lub neej tau 20 lub xyoo. Xyoo ntawd kuv laus kiag lawm, kuv xav hais tias, o, yus laus kiag lawm, ntsia cas zoo nkaus nws tseem hluas tag npaum yuav khib yus luaj li ne. Tsam yus tuag lawm es muaj ib tug ho los yuav kiag nws es ntshe yuav khib yus heev li os. Thaum ntawd kuv kuj xav no thiab. Tab sis kuv ho xav hais tias, ab, kav liam na, nws zoo zoo nraug li ntawd los yus twb muab nws ua qaug zog tas lawm na. Twb tsis tsim nyog nws lawm, tsim nyog yus tshaj plaws li. Xyoo no nws chim chim li, kuv tej tub tej ntxhais twb yuav muaj vauv, tub twb yuav muaj nyab, kuv sim tso nws tham hluas nkauj seb. Kuv thiaj los hais rau nws tias, koj txiv, txhob chim chim, xyoo no kuv tus me ntxhais tiav hluas nkauj ho tub tiav hluas nraug lawm es kuv tso koj mus ua hluas nraug es nrog kuv tus me tub mus ua hluas nraug es koj mam li hais tias koj yog tij laug ho kuv tus me tub yog kwv xwb na. Es koj txhob chim os, zoo siab xyoo no kuv yuav ntim zam rau koj mus pov pob. Kuv laus laus lawm ces yog kuv tus me tub tsis yuav nyab ces koj mus yuav niam yau los ua liaj ua teb kom peb tau mov noj na. Nws luag ntxhi ntag lauj. Tiam sis mas yav tag los es nim no yuav tau 20 lub xyoo dhau los no mas kuv yeej tsis pub nws mus qhov twg li os. Kuv hlub hlub nws vim tias yus laus lawm na es yus tau txiv zoo nraug dhau lawm ces yus yuav tau hlub kom kawg siab kawg ntsws kom nws mus tsis tau qhov twg, kom es nws ncawg yus kiag na. Ces 20 lub xyoo dhau los no mas kuv yeej tsis pub nws mus txav taw, tsis pub nws mus qhov twg li. Tiam sis mas tag nrho 110 tsav hauv wb lub neej ces kuv yeej tsis pub nws txob nws txhawj li os, nws thiaj li txav tsis tau taw tom ntej thiab na. Yeej hlub nws kawg nkaus li os, tab sis mas xyoo ntawd ces kuv tso kiag nws mus tham hluas nkauj ntag. Tso kiag nws mus tham hluas nkauj ces nws luag ntxhi ntag lauj. Tias, o, ua cas kuv yuav koj tau laus nkoos li no, xyoo no kuv pom koj luag lawm. Yog tau niam yau es koj luag ntxhi li no xwb ntshe koj haj yam yuav zoo nraug, kuv haj yam yuav zoo siab heev vov koj txiv. Ces koj mus yuav niam yau los nrog kuv tus me tub mus ua hluas nraug seb koj puas tau niam yau na. Xyoo ntawd nws thiaj li ntim zam mus ua hluas nraug. Ntuj, yus muab yus tus me txiv zoo nraug ntawd ntim zam tag nrho mas zoo nraug tshaj plaws li mas, yus ntsia lawm ploj ntais xwb mas yus lub siab mas mob ib zag ib zag ib zag xwb. Tiam sis yus zoo siab twj ywm hais tias yus twb muab nws siv tau 20 lub xyoo ntawd los lawm, tej zaum yuav tsis npaum cas lawm thiab. Ces nws mus tham hluas nkauj ces nws tham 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 dhau ib cim peb caug ntawd tsis muaj leej twg nyiam nws hlo, rov qab los tib tug ntsoos ntsoos. Kuv tias, o, koj yeej mus tham tsis tau ib tug hluas nkauj li los yog ua li cas? O, tsis laib li lauj, tham tsis laib li, kawg rov qab los zov koj tus pog laus ntawm koj xwb os koj niam. Kuv thiaj dag nws tias seb puas yuav xwb mas, yuav los kawg mam rov qab mus dua. Nim no kuv twb laus lawm kuv tsis muaj zog ua teb lawm tiag tiag na. Nyiam ces tsij coj los xwb mas, tsis nta rau tub ces nta rau txiv xwb mas. Txiv coj los ces nta rau txiv, tub coj los ces nta rau tub, neb ob txiv tub sib luag zos lawm. Tab sis koj tseem zoo nraug ne, tseem laus zog kuv tus tub xwb, koj tsij coj los. Kuv laus laus lawm ces kuv tsis txwv koj li lawm os. Txawm tias yuav tau niam yau los peb ho nyob tsis tau ua ke los kuv mam nrog kuv tus tub nyob. Es niam yau neb nyob neb, tiam sis yog mov noj nyiaj txiag no ces koj yuav tau faib rau kuv siv os, kuv laus lawm kuv mus khwv tsis tau lawm na. Kuv thiaj tham ntawd rau nws, siab tsis hwm rov loo mus tham hluas nkauj dua thiab. Rov qab mus tham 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 hluas nkauj, xyov yog nws txoj hmoo los xyov yog ua cas li, cia li mus coj tau ib tug niag laus laus los thiab, tseem laus zog kuv thiab. Kuv mas kuv twb ho tsis tau es muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, nws niag niam yau ntawd mas twb ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag lawm thiab, twb yug me nyuam tas lawm. Coj tau ib tug niag laus laus los, cas hais rau kuv tias, hu xov tooj los rau kuv tias tau niam yau lawm. Hau yus, khib kuv tsis khib li mas kawg kuv mas txoj sia yuav luag tu. Ua zaum no kuv tus txiv zoo nraug cia li tau niam yau lawm tiag tiag es ntshe tsis muaj leej twg los puag kuv lauj. Es hmo no nkawd tseem los sib puag rau kuv ntsia los yog cas lauj. Kuv mas mob siab mas kawg, kuv mas txoj sia tshuav tu xwb, tos tsis tau nkawd los yuav tsum pom nkawd. Ces o, kav liam na, yus twb hais tias kom tsij coj los no yuav tau ua siab ntev, qhib qhov rooj lug tos seb, mus hais ob peb tug nyuag neeg tuaj nrog yus tos yus tus me txiv no, twb yog nws siab zoo zoo es nws thiaj li nrog yus ua neej tau 20 tawm lub xyoo no, tub ntxhais tiav nkauj tiav nraug tag li no lawm. Ua siab ntev, kuv kuj ua siab ntev tos nws coj tau niam yau los. Ho yau tseem laus tshaj kuv lawm thiab ces kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv mas luag ntxhi mas coj los txog ntua kuv nrhiav qaib nrhiav npua zoj zeeg los nqee nkawd plig. Thaum ntawd kuv hais rau nws tias Thaub, cas koj yuav muaj hmoo tag npaum koj yuav tau wb ob tug laus laus li no los ua koj ob tug me niam tsev, es niam yau los laus niam loj los laus, es ua wb tus me txiv tsev es tseem cuag wb tus me tub xwb. Koj txhob hais tias koj zoo nraug, tej zaum koj tsis zoo nraug nawb mog. Koj txhob tu siab rau wb hais tias yog wb nkauj laug los yog poj nrauj es ntxias koj, es koj qaug quav rau wb os. Koj muab iav tsom koj, tej zaum koj yuav tsis zoo nraug lawm koj thiaj li tau wb ob niag pog laus li no. Koj sim ntsia lub teb lub chaw no, luag twb tsis zoo nraug npaum li koj, tab sis luag tej niam tsev zoo nkauj kawg lauj, hluas kawg lauj. Koj zoo nraug kawg tiam sis cas koj ho tau wb ob niag laus laus li no. Txhob tu siab na, tej zaum koj yeej tiam ntawd pem ub los tuav rawv wb tes los koj thiaj tau wb. Thaum no mas nws mas nyuaj siab thiab chim thiab, o, tsis pom qab hais lo twg li. Nws kuj tias tej zaum tsis yog tim txoj hmoo, yeej yog cawb neb ob niag nkauj laug ntawm neb ntxias kuv lawm xwb, raug neb haub neb ntxias, qaug quav rau neb lawm thiaj tau ob niag laus npaum no. Kuv mas zoo siab tshaj plaws li, kuv thiaj hais rau nws tias tsis yog na koj txiv na. Wb mas kuv mas xav hais tias kuv laus os. Thaum ntawd koj hnub nyoog tseem mos, tej zaum koj tuaj nrog kuv tham ob peb nyuag lo xwb ces ntshe kuv ho hais zoo zoo rau koj ces koj cia li tig los rau kuv sab lawm xwb os. Ces tej zaum yog kuv ntxias koj li koj hais lawm tiag na. Tab sis tus niam yau no na, es koj twb laus npaum no lawm thiab es koj mam mus tham na, es ua cas koj tseem ho tham tau tus laus zog kuv thiab mas? Mas koj xav kom zoo zoo na, tej zaum koj yuav tsis zoo nraug, koj thiaj tsis muaj neeg nyiam koj, koj thiaj nyiam wb lawm xwb os. Zaum no ua ib siab los nrog wb ua neej, los nrog kuv tu kuv tej tub tej ntxhais, coj koj tus me niam yau ntawd los nrog wb ua neej ua liaj ua teb na. Thaum ntawd nws coj nws niag niam yau los ces peb kuj sib yoog sib yoog sib yoog tau yim lub xyoo ces niag niam yau ntawd cia li tuag lawm. Ua cas niag niam yau ntawd tseem ho xub tuag kuv lawm thiab? Kuv thiaj hais rau nws tias, Ob, koj txiv lauj, niam yau tuag lawm ces koj tseem hluas hluas thiab, es seb koj lub siab puas zoo. Ua luag tej laus hais os, laus nplooj tsis laus kav, twb laus lawm los ntshe koj yeej tseem xav xav ces niam yau txawm tuag lawm los cia li mus nrhiav dua los tau. Thaum no ces nws kuj tias, Ob, mus tsis tau lawm lauj koj niam lauj. Ntshe daim ntawv pem ub los yeej qhaj los hlub neb ob niag pog laus ces txawm nrhiav dua los ntshe yuav tsis zoo qhov twg tuaj lawm. Ces kawg rov qab los xaus rau koj, es tsis mus tom ntej lawm. Ces yog li ntawd ces wb lub neej kuj muaj niam hlob niam yau thaum xub thawj, tab sis dhau ntawd los ua cas niam yau kuj xub ua ntej lawm thiab. Ces wb kuj rov qab los sib hlub, laus nkoos li no es ua niam txiv nyob, thaum tau ib tug hluas ib tug laus lawm txhob xav tias ntshe tus laus yuav xub tuag. Tej zaum yus hluas dua los yus tseem yuav ua ntej thiab. Es wb lub neej los xaus li no, txoj kev ua niam txiv, yog yus tus txiv yus lub siab zoo lawm, nws tseem mus cuaj tug kaum tug rov qab los xaus rau yus xwb. Es txoj kev ua niam txiv ces zoo npaum li no es thiaj li sib hlub tau nyob tau ua ke. Es tham li no xwb, xaus li no lwm zaus mam ho rov qab tham dua.